Hola, hoy te mostraré cómo reparar el tacón de tus botas vaqueras. Primero, asegúrate de tener a mano las herramientas necesarias, pegamento fuerte, un destornillador, una lija y un trozo de cuero. Usa el destornillador para despegarlo con cuidado. Una vez que esté fuera, lija la base de la bota para eliminar cualquier residuo y preparar la superficie. A continuación, asegúrate de que esté bien alineado con la bota antes de presionar firmemente. Mantén la presión durante unos minutos para asegurar que esté bien alineado. Puedes proceder a marcar estratégicamente meter el destornillador. Verifica que el tacón esté bien alineado y proceder a colocar la pija y atornillar y listo. Tus botas están como nuevas y listas para la próxima aventura. Gracias, regálame un me gusta, un comentario y suscríbete para seguir viendo estos métodos de reparaciones sencillos, la cual te permitirá aprender de una manera sencilla. Nuevamente suscríbete, dale un me gusta y listo. Muchas gracias, quédate hasta el final.